chini media rokno. Chwng tini oro je chini Delhi movement ni bagwi chini borok rok phai songbaijak, chwng tamo oro rail station o naisingwi hopung borokno chwng naisingwi tongo. Boni bagwi obo hai kheno joto Tripura basi rokno obono koina muchungo norok tini oro Delhi o phai maya phano nogo tongtwtwi ba jar jar area o tongtwtwi jar jar bisas khainai jar jar mwtaino jar jar kaithano suridi. Delhi o tongnai rok mungsa phano dera khorok khorok twi khlai jai jai khe chini o Tiprasa ni bagwi, dopha ni bagwi jai jai khe andolon khlai nogo kaham kwrwng khe kiphil manani bagwi. Obo hai khe nai tongnai jotto takhuk bukhuk songno ang kobo norok kisa uansukdi suridi chwng tabuk thanchangwi chwng tabuk oro Tipra Motha tei IPFT rok thanchangwi Delhi o chwng Tiprasa rokni je alada rajyo swnamnani, separate swnamnani bagwi chwng oro phai tongo. Chwng Greater Tipraland hai khe Tipraland swnamnani bagwi chini demand. Obono tini chwng oro tabuk prai 1700 jona hai chwng tabuk o jaga o present wngwi andolon khlainani bagwi thang tongo. Hambai.